Nkoratebie abaibori ng'a ki? Nogure omwana oye esimi eria enene, omotigere eye murika mwisi. Oyo nomonto omokong'u, norimia etaya, amaete ase chai ere. Akorika etageka ng'a da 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 ni kunoma, ako igo kunoma, igo ng'a da kunoma, igo buda noare. Norende omwana oyo nchera, norende omwana oyo nchera ng'a tabasa koegwa. Akoegwa more komo, akoegwa okoigwa ng'a sirosi mbiri mazi ee. Omoga omong'ina koigwa ng'a tigere epikipiki tegotacha. Oigwa ng'a sirosi mbiri mazi ama niaje basenga. Niaje basenga ban mazu. Aba omanyete omoibori okogamba Motegererete nabarabwo agokogamba. Amani aye. Eh, aba naintwe buna mogotogamba, nainwe ekero moraike mogambu bono double double. The book of First Kings, the book of First Kings, if you are there say amen. Okay, the Bible records. Eh, eh. Yes. Yes, and he came to the cave. He went to hide there. This man rich, he was a prophet, and you know Elijah by history. He was running away from God. Cave to hide himself. Then because uh, the Bible says God understands sometimes when we run away, if we go downwards, the Bible says there is nowhere you can hide from God. You can never hide from God. And Elijah came to a certain place in order to hide himself. And the Bible briefly says, and God understood where Elijah has gone to hide himself. And the word of God came from heaven. When the word of God came from heaven, the word came purposely for Elijah and asking Elijah, when the angel of God came, he came to us and came directly where Elijah was. And uh, the angel asked the Elijah, Elijah, what are you doing? Gaki ye, what are you doing? Aba bande nainwe mogokwana, What are you doing? Yes. Then Elijah was not able to answer the question, and God knew that Elijah is able to answer the question. Well, he organized himself. He organized himself because he was a prophet. And uh, the angel said, We know what you are doing here. What are you doing here? Do you know what happened to Elijah? Elijah was given a ministry. He was given a work to evangelize the world. But he went as astray out of the ministry. Sometimes students. Chingaki chinde toikwemanya nabo eranyarekane buna omwanafunsi otamete obwanafunsi. Obwate esimi orikerete abanto WhatsApp kobang'aina mchaikwati mwaka ogatato kong'ainereria. What are you doing? What are you doing here? Elija agatama, abanafunsi bande mbare atamete. Akonya gotebia mama omwabo ng'a inche toikongose, iga ngo bwone, bwogereri, ng'o okoire? Katiga nkoborie, omonto ore seven na oyore eight mbanyuomane? Ee, echi ne chibarimo chioka. Oche buya buya. Buya buya, nki ogokora bono? Elisha aboria ng'a nki ogokora aa? Nki ogokora aa tata? Nki ogokora igaa nyangweta aa? Omanyete omoerio oye, torochire nkobasabera tore, amatuko ngoika are okoborwa ng'a nki kwanyorete, amatuko ngoika are. Konya torochi naye bweka ogocha, abanto bache babuche baka abasani bago, baka abasani ba nyoko, baka abairi ba nyoko, bakoboria ng'a nki yarenge, ng'a eyarenge bobe. Nki ogokora bono bono etaraba bobe? Roche oborigwe, abanto mbache bakoborie, noebisa. Renge buna orabise ende ake ore morito, ochia konyetinga, ochia konyetinga, etingora, egoteba ng'a tochie. Nki ogokora bono? Igwa buna ngokora egento eke, fofo, nki ogokora tata? Kore iga iga, amatuko aya otigareti nabo okonyora egento ekeneene. Abanto bande mbare naigwe bande bogokwana ng'a ati an attitude, an attitude, na ebirengererio, it's a setting of mind. Buna bono omonto akorwa aria akomanya ng'a onye ase ase tingoeta, tingoeta pi, tingoeta, eria ere ang'e na ebituma. Omanyete? Don't be busy collecting stones, don't be busy collecting stones while others are collecting diamonds. Don't be busy collecting stones, yaani riria omwalimu atagete kogokonya aye na ebinto biago ore. One day you will realize there was diamonds. Omanyete engaki eyemo ngoika ere abana bao bagokoboria ng'aki mami igwa, ng'aki kwarenge nyangwete, ng'aki ense yare, omanyete minto sabuntwe are koigwa, ng'a nonye na esokoro yane ere yabete bobe asare. Ng'a emeranda yagoaya chiamati, omanyete na abaibori what are you doing omoibori? Abaibori bande mbare mokogera omwana akogwa, kagotomwa ebesa, kwamoboria ng'a yaani mwalimu ere taikorora ee mpamba 20, mpamba 200 tarochi ere. Do your obligation, omoibori kora emeremo yao, omwalimu akore eyaye, bono ense eye egotigara neyang'o? What are you doing as a parent? Omwakagara ababoka, what are you doing? Abaibori bande mbarakoboka akomana, omwana atarari kende maambia na eriomana, takonyora nkoigwa ore nonye gokoragera. What are you doing? Abaibori bande bagoteba ng'a ebitabu biane ebiagwete osomete osoma, inche ebiagwete ndoche tibiagwete. Ee, abaibori nkobaborie, enchera okoira omwana oyo, Abaibori bane nabo bagoteba, ng'a mbarenge baikire boindi basomete, batakoreti kende, aye ng'ai gwaigete? Inwe nkoborie, ng'ai mwaigete? Nyasae asa? Oroche ogasete omwana okomotebia amang'ana amabe, amang'ana amabe, mpaka ekero akoragera. Abaibori bande mokomana igoro ase abana igoro. Igo mbobe nkobaeresa. What are you doing as a parent? What are you doing as a parent? What are you doing? Igo nakore egento eke, tiga aye eke bono aye tiga iga abwo. What are you doing? Ericha agoteba ng'a nonde aa, agatama korwa ase emeremo, notamete korwa ase maths, notamete korwa ase egesongo, onge ericha otamete. Abanto bande bare amakuruma ye chipikipiki, Raisi bono noyo are epikipiki, rika are komanya maths, bono amaete chigiya chia epikipiki. Koboria ng'a ogokoba ande, rika are gokoba maths bono na omonto agokoba, bare ng'a monyigwete, moigwete? Eh. Abande bagoteba ng'a ngokora esukuru iga iga nkoba ekonda, eye egari yang'o? Ng'a nkorikwa hoteli, hoteli ere riiii. Rirorio orarikwu tirumu tari ehoteli, ntirumu orarikwu, naende igaa ase okorikwa. Nase ogocha konya gwatia egetugi. Maete nkoratebie inde abanafunsi aria ase ende iga, work hard and rise up very early in the morning, okumbore amasomo are egetabu ime, amatuko ngoika are okorangerigwa ng'a sir, boka echae yayire. Madam, echae yayire boka, lakini onye oire na abaibori, oenene toakanere chibesa chionsi pi, oangete, amatuko ngoika are buna seito aria nyangoso, aria seito, abanto bakogenda egete, na obokombe atieretie obokombe achie gochorwa eraini, oika oo naende tagochorwa oirana naborabwo eye manya 21 century, abanto bagochorwa bachie koburuga ekonda, aye nario obekire esukuru bwangete. Aro amatuko ngoika aro okoegwa ekonda egetugi gete ekenene, egetugi gete kere round kenene, koboria ng'a ire enka geseine. Torochi esukuru nwangete ere, amatuko ngoika kare okoegwa egetugi gete kia omoringamu, ogotebiwa ng'a ogoteba ng'a eke egeseine mia tano, ogoteba ng'a gasa bono nkoirana ande what are you doing now? What are you doing for your future? And your future it is at your hand and it is not tomorrow, it's just now. Onye ndiri moigwa ng'aki mwateba? Aba mokorara chinsa echi, nimbwate abana four baraire igaa, igo eba a- a ebirengeri biabo mbiria, eh nkobabwatoka tore bono tata, eh, nki mogokora omoerio oye? Omoerio oye, igwa abana aba bono, timogocha gokora amatemu aya, Nyasae abakonye moete ase erieta ria Yeso. Moete buya, moche mobe ebinto biria mwateba, gose bono tari boigo? Bakumbore chi AA, eh gose bono gaki, eh, chimwakenya chiria chimobwate? Nki mobwate? Inwe abanyene, aro mwang'ainire, aro aro mwambekire ebox ime. Igwa bono, eki omoerio igo nababwatokire, omonto okorokwa Elija nigo atamete. Nkoratame ore korwa ekerasi, nkoratame ore korwa esukuru, abalimu omwalimu mbarenge obwate bonsi? Tatukwani, ntatukwani more iga? Riaria Nyasaye abakonye. Onye mo naende enchera mobegete euniform eye, ere wonderful, eh amaene. Naende omwalimu mbuya abarageretie, ase morachie korea ninka. Aba naende moigweti mogende ekiagera nka mbobekane motakorabera aa. Inwe Nyasae abarende, moete, egere esukuru eke echinde chigokwanwa neye ekore ng'aki? Ekwanwe buya ase erieta ria Yeso. Ee bono, what are you doing? What are you doing? Monto abase korora ng'a amatuko aerire, egetabu ekemo nkere ngosoma ng'a omonto oyomo oukorete amaiso, akagenda ase Yeso agateba ng'a Omonene, ntagete ndore. Na aye ewiki eye etigarete, monyoka ase omwalimu omotebie ng'a ntagete ndore maths, ntagete ndore egesongo, ntagete manye physics, eh. Nyasae abakonye ime ya Yeso oyore omotoori oito. Get the point, take a step forward. Thank you for watching, please like, share and subscribe to get the point.